The judges have given their verdict and we'll respect them that the judgment on BBI will be out on 20th of August, literally knocking out the possibility of a referendum. Because according to our constitution, which is the Supreme Law of this land, you cannot have a referendum or a by election one year before election. Our election will be on 9th of August, 2022. Having the decision and judgment of BBI being ruled on 20th of August 2021, it is less than one year before the general election. And from the beginning the bbi have been full of deceit. Raila told us, nyoka nyoa ietoaanni Hakuna binadamu ishi na nyoka. Hakuna binadamu nyoka. Unless kama wewe ni mchawi or wewe ni sosara. Again, BBI lied to us that youth will get a seven years tax holiday. they will be exempted from paying taxes how do you exempt a jobless youth who in the first place was not paying taxes from paying taxes? you know, you can lie to anybody else Kama ulipi ushuru utasamea ushuru. Unasamea ulikuwa uaambi utasamwaushuru kazi ya kulipa ushuru youth need jobs more than tax holidays. Again, this BBI, have reduced even the very intelligent honorable otiende omolo the learned friend whom i respect so much into a pathological liar. imagine amolo otend in broad daylight telling Kenyans that forget about the coronavirus mutation into the Indian virus. my president, Uhuru mm have -hmm. mutated into one od and that Raila Omolo Odinga have mutated to one Junet Mohamed. Really? Surely? Hata kama munataka kutumia uongo. Saa zingine, mbele ya mwenyezi mungu, na mbele ya alaiki ya wananchi na mbele ya kotini, na mbele ya kila mkenya. Hapana danganya zisi na mnaivyo. Uongo ambao inaonyesha watu ambao ahogobi mungu, ahogobi zambi, in broad daylight. Anyway, for us from the Hustler Nation, we knew this thing will not succeed therefore twenda kazi, twenda toende campaign